Nyone mama. Nyete kate kityo. Kile bichu choke, ko mai kinetekei ketorochekei. Yan kewe tonat koriitu boyot, kingetoroche. Matile kebune ra ano chu korkon. Bwana asifiwe. So, namwoe Jehova kongoi amun betut nemie. Lakini kokowalwech en kainet nebo Jeiso. So, namwoe Jehova kongoi kabisa ne ineken, akot en betut kora nekochamwech kenyorun. Nebo oeng, ko namwoe kora Jehova kongoi chitugul nekatyech kiwanjani. Amoche ikaskei en yon imi. Nai ile imi yu amun en Jehova nenyolu koyoiwech nemie. So kaskei chitugul amun inoni ko kit neyoche. Emotinwek tugul ko kikokaa muguleldo tugul ak kotoret lakwanano. Kikong'ete malilet ko kibunu kotoretech ak nesire ko kitonon Jehova ak kotiny biik en emotinwek tugul kot kotoretech akoi kemi kou nondo. So namwoe kabisa Jehova kongoi. Nda ki echeken anda ki lilet ko kimatakimuchi biikyok. Lakini kitononso biik kobotech kokaitewan akoi betutab raini. Mama amwa chi kaina amun chang chekitoretech. Jukwani tugul ko kitoretech. So namwochi kora kongoi birikab kura. Angen ale nda kimokibir kura kotomo aib ng'echeret. Obirchingei eut o. Kiingelelso biik ak kobir buch, ak kobir kura kwa fujo. Namwoe kongoi ale ngoberurok Jehova ak koyoiwok nemie. Kongoi biikyok. So, kemwoe kongoi amun kiobirchi kura ako kiomong'u kou kit nekiu. Ming'in ine lakini maming'in yu. Okere enam ng'echeret mamasal komosondo. So amwoe kongoi kabisa chitugul, u kele ka kongoi ine. Nekakibwone kewekwok kongoi. Chito nekiicheru koboi siling 5 akoi elipusiek akoi billions, amwoe kongoi. Chito nekiisaa, chito nekikonu advice, chito nekiinyone ot buch akoi konyun ak ilian ilian nebo Mama Toto. Chekimi emotinwek tugul chekiisaa, chenye kulifanya ko kikimwa kongoi. Mong'etu kounoto, berurok Jehova ak kokanapta. Akile niyoe nemie iyochinigei. Iyoe kit neya iyochinigei. Angen ale kit mie koyai ni en yu ako kiberurok ako ng'echeret ko neng'wong. Ochobok en oboisien linet en oret age tugul nokere ole mie. Neng'wong ng'echeret anan bo ng'o? Bo Bomet County ng'echeret. So okasegei ng'echereng'wong nekokonyo. So amwoe kongoi kikinomineten ak asome kura kora chebo arawetab 8. Asome kura chebo arawetab 8. Ayoni Jehova ale tinyok ak kebirchi kora kou konye. Angen ale makiwole kiy. Ongebirchin any kimang'isten ine ak konyoketemwony ketet boisionik koboisiechin Linet County. Ak nesire kotononchi Jehova. Nesire koyai Jehova boisiet en county. Kot mami Jehova komostanyon komakimuche keyai kiy. Lakini kikekur Jehova konyokotonon ak kelein ro ak iletu, tebi tai ak itebi katam, surroundenech en every corner. So kamwa ng'olyotab Jehova kole nda kimakomi Jehova komostanyon, ko kimakimi. So Jehova inegen notorori ak nesire ko kokoiwech nemie. Matoan atesta, aleok kityo kongoi chitugul. Kiberurok ak kekanapta. You are welcome at home. Biik eleo ko kabwa kaa. Ko chetomo obwan, obwan ak obwan ak obwan. Atochok kiba. So kongoi en kiberurok ak kekanapta. Ako nebo somok ko karatyach lakwanon koboisiechi emet. Ma nenyun. Bo ng'o? Nenyon. Bo lakok, bo vijana, bo chepyosok, ko bo boisiek. Boisiechin chitugul kou kit neu. Linet mewe kotituktechi biik batai. Kotoretin asinye biik nebo kwong'et. Toretet nekokitoretech mewe kotiwe Nairobi ak iringan. No. Nyon ground ak iyai kasit. Fanya kazi. Ng'echerani ko kobo biik, nda kor ko komabirun biik kura ko tokomesiche. So nyon kaa ak iboisiechi biik en Toto. Angen ale makicherin yuno. Lakini kimi tugul, o-advisen ak otoret kora, ak ketoret tugul ko ki county. Ko nesire ko sikiberurok, kongoi. Ye kakinet, mheshimiwa, kotinyo Nairobi sikur, arorochin ak chebunyo. DJ. Inde kiten is kekurchi. DJ, wachilia DJ. Peperuka na Designer Sound. DJ Dan. Bas, bas, bas. Bas, tomo tiendo. Amache amwa kongoi en mama ak baba nekakotachech anan okwek. Amache kechop eut. Chop eut. Chop eut chitugul. Kwanda ng'et, kwanda Christina, kwalen eut. Chop eut chitugul kole nebo tai. Chop kole, kalyan o Christina? Ngwa taa kole. Ak iweku kole. Ngebe barak. Ak iburkei kole. Kole kebe taa. Wekun kole. Kalyan o Mheshimiwa Cecilia, kole chop kole. Ngebe barak. Kei. Iburkei. Kole taa. Hata afande, fanya hivi, fanya hivi, afande. Kole taa. Wekun kole. Kole taa. Wekun barak. Acha kokwe. Acha kokwe. Ngototinye ngubut neu ni any, ko ma biretab kura arawetab 8 any. Kokokim kanget nebunu nee? Bwana asifiwe. Amache entertainment. Amache Kones. Where are you, Kones? Kones. Kongoi. Yon kakikile kikonye Kones, amache achai Milly. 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 One, two. Test, test kiten. Makile tonate bichu ba kamera. Kaketu chemi yun. Ako mito inye amu mekoba in. Kimi television nguni. Ya chitugul television. Kimi Taach FM nguni television. Nguni taret. Imuche kere simoit. So amache tai lakwani, konem tiendo nebo Linet, nebo tiendo nekararan. One, two. Hey, DJ. Akoi tayo. Check. Lakwani mita indet. Ak kisib kochop tiendo in nebo Toto. Komakile yekotien, ko kakotien. Totoretech, tonakte, tonakte, tonakte kabisa. Tonkinakten. Onakten en yomi tuguk chon, nan kesom en kamung'etab kei. Ako kesom biik chemi roit namba 3. Roit namba 3 en yon, ostekei asikotom toek. Kokile kachang'a toek, ako mi toek chemi oret, chebwone korik bo Linet. Kimoche we want to recognize the presence chebo Mheshimiwa Brighton Yegon. Welcome, sir. Itagat. Mheshimiwa Koech, waziri nebo Chepalungu. Itagat boyon. So kono kora update Cecilia, women rep netai nebo Bomet County, kemiten tugul kibagenge, katiko Mheshimiwa. Obirchin eut o bikyok. Kongoi, karibu. Kipngeno, sikonon update chebo waheshimiwa chekakoit. Amoche akochi lakwani kotien. Bwana asifiwe. Ongikatkei tugul. Nan aib nafas ini awekyi Jehova kongoi ak ane amun en betuni. Wi barak komana madam. Wi barak ine. Nan awekwok kongoi biikab Bomet tugul che kiamuan ak oyan kelewen Toto koik women rep nebo Bomet County. Toto ko kianyorchini olimbo Kembu. Asak ale ng'echerani ko neng'ung we Toto. Kibunote pikipiki. Ale ko kinoe ak ane kwasupporten en tiendo. Kiapten Toto. Kibirtoi simoishek tugul sikosich chitugul koker mheshimiwa ale nee. Ongeistogei kabisa. Bichu bo simoishek, ongituch chito agenge nekokirecognizen kobir pichainichu. DJ, twende. Tafadhali. Asante, asante. Kongoi, kongoi DJ. Ongeteboten any. Kase chi tugul tobir picha, ara kilio manenyon tugul, lakini ongeng'abal kiten. Ese katoroch ot mpaka chemengech. Kongoi. Amache Joseph Langat, Joseph. Ako kakesom bikyok, roishek chon mi yon, chang toek chekakobwa chebo Toto. Ongikoi nafas tafadhali. We want to recognize Mheshimiwa Kilel nebo Bomet Central. Ongebirchin eut Mheshimiwa Kilel. Peperuka na Designer Stand. Ngoja DJ. Kongoi. Amache Joseph Langat, where are you? Joseph, Joseph Langat. Matimwet waheshimiwa, ng'o ni? Kamach kiisto koron bechon sikor komamwet iman oldo tugul. Ako kakimwet kai sikebwone. Ichutun inye. Kasing'wong notok kobwone ne? Very good. Kamiet kamwetin okemwete ka. Kongoi Nyemweno. Kongoi, thank you. Ongoyam any, ongoyam any. Family che close mising ak Mheshimiwa Linet Chepkorir Toto, lakini kotomo. Ongebito, ongekashin lakwani. Kainenyun kekuren Kainenyun kekuren Prudence Chepkorir, ami Nai Primary School ak ami grade 2. Kotomo amwa poem notinye, amache awek kongoi, awekchi Kamuktaindet kongoi. Nekochomwech achek tugul, kot kibur tugul kibagenge. Kas anyun amwaun Linet Toto. Kinakas ale keib ng'echeret. Kinakas ale keib ng'echeret, abaibaitu ak asaa. Kikamwa ale betut agenge amiten kong'wong. Kas anyun amwaun Linet Toto. Takoneng'ung ng'echerani, meiwe luget, kimitu ak inyikanitu. Kimitu ak inyikanitu. Amun kikamwa Kamuktaindet kole, akonobu che nyirotin. Ak ande kobur ak boinik. Kongoi amun kokonobun Kamuktaindet oibur ak boinik. Ak inam ng'echeret. Okas anyun amwowok bororienyon. Amun tam omwoe olelen ming'in lakwani. Nda neng'ung ko mama, olelen nee? Nda neng'ung ko baba, olelen nee? Nda neng'ung ko chekitupche, olelen nee? Amoche alenchon lakwani ko ng'om ako yebeit. Amoche anyun alenchon, amun mwoe Kamuktaindet kole, tos ngosom lakwan koitab ingokik, okoini melmet? Okoin kuraisiek alak kou ole kosomdo. Kas anyun amwaun Lina Toto. Yeiwe isor, yeiwe isor, yeiwe Kas anyun amwaun Lina Toto. Tako neng'ung ng'echerani. Terterisien. Inye komokiterterin. Inye neiterterisien. Ane komatinye ng'al chechang. Kamoche amwaun kityo ng'alek tutikin. Ane kotam achome amwa point nebo Dr. William Samoei Ruto, President nebo Kenya. Ochamwon amwa? Kainenyun kekurenon Prudence Chepkorir, ami Bomet County, Muthara Ward, nebo primary school ak ami grade 2. Kotomo amwa point notinye, amoche awech kongoi, awekchi Kamuktaindet kongoi nekoribech echek tugul lagokab sukul en corona. Ngandan kisoten tai ak katami, angen ale ng'omnotet kosib nyikanatet. Kimen kalasewek bichu, mocheker amun walit. Akwong'e osusosusike okweken kandoikyok. Okwek chekimwoe sirutik kole ionekei ak oisekei oripkei simorumkei. Kas anyun amwaun Dr. William Samoei Ruto. Ne ngotkokan Nandi kokase kechiket age tugul akot chemengechen. Kas anyun amwaun Dr. William Samoei Ruto. Kikas Kamuktaindet sang en boisionikuk tugul chekiriyai iyochi kanisosiek ak biik. Kas anyun amwaun Dr. William Samoei Ruto. Ye kerwek amun korwau, ir kosose ak yekakora ion met. DJ. Amoche obolando asa chitugul nemi yu, nemi kasit, nemi karit, nemi olda tugul. Ongesa en Kamuktaindenyon, konyonden lakwa neming'in Prudence Chepkorir, kasa anyun en Kamuktaindet. Kandoindenyon, Dr. William Samoei Ruto ak Lina Toto. Ak ingongerak bomonyon ak kebir, kebir, kebir. Kongoi, mheshimiwa. Thank you. Kongoi, kongoi. Koro mama, koro mama, koro mama. Koro mama nani? Koro mama. Koro mama. Thank you. Thank you. Kongoi, kongoi mheshimiwa. Kakosou lakwanan, ako iwendi ibore en kainetab Jeiso. Kimen ng'alekab lagok, kakile mosas ming'inotetab lakwet anan okwe. Jina langu ni Deborah Chepkorir. Jina langu ni Ashley Chepchumba. Tuko tayari kuwakariria shairi lenye mada Hongera Toto, karibuni. Hongera, hongera. Hongera, hongera, hongera Mheshimiwa Linet, yaani Toto. Ulipoanza huu mwendo wa siasa, nina uhakika wengi walikucheka. Ni makuu, hatasabirika wala sura. Nasema hongera Toto, narudia hongera Toto. Twashukuru Mungu kwa kusimama nawe, na pia atasimama nawe hadi mwisho. Zidi kumweka Mungu mbele, uamkapo na ulalapo, mbele iko sawa. Asante. Kongoi. Kongoi, thank you. Mi chemakase Swahili. Kale lochu, kale kingoname boisiet Toto kochang chekirorechin. Maman? Makikororechi chechang, lakini kitonon Jehova koik nekiyoni. Iman anan maman? Ibite chu Brighton, bit chu. Bit chu, Mheshimiwa Brighton. Somanen ni lochu bo sukulini. Ongo ba bito Brighton en yuno. Kim, kim karet, kim karet. Haya, ngapi? Ebichino eut anan okwe. Bite mheshimiwa, ii chito sinye. Ngiro. Chonjo. Ngiro yin. Chichi ko introduction nebo family. Thank you. Nyone baba, nyone. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kimoche introduction nebo family, intermediate family icheken kityo che close kabisa ak Mheshimiwa Toto, si amun kakotekisen ropta ak kemoche kelipaten. MC, kanang'am nafas, chebo kongoi en saisiechu. Ngorayum toek kakoit yobu mbalimbali, otawatin ngoronion. Miten family, family, family. Kokechakume kerib tai. Family. Family. Obwani bakechokyin sikekoi nafas toek kong'alal. Obwani, ochoku, ochoku family. Chetupcho ak Toto ak kwanda ak kamet kobwa yu. Chokun ine, tafadhali, ak kwanisiek, ak batiem kot komi batiem. Chebo kambo Linet, chebo kambo nebo Linet, batiemitab Linet kot komi, inyo kora. Ak inyo kori. Karibuni, karibuni. Ichokun, ichokun. In order, in order. Tulu. Tulu. Akinyo, akinyo, akinyo. Sinyo. Malilakse akinye yun. Asomi amun amana wachani kabisa. Kot neo nebo Taro. Nekile Kaplangat. Kot neo nebo Kaplangat. Kale, ina finish hapa.